Ama parası yok. Sende yok, sen öğrenci. Thank you. Thank you. Thank you. Внимание всем журналистам, аккредитованным Коинфо. Ваша конференция начнётся ровно 13:00. Attention please, all journalists with accreditation Koinfo, your conference will begin at 13:00, 1 p.m. Внимание болельщикам! Следующий матч между государством Панджаб и Сомалиленд начнётся ровно в 15:00. Ровно в 15:00. Удачи вам! Всё.